Shalom, amanginang dohot na posobulong. Tabigay mahata perwakilan sian sektor Betania, dungi asa ditampil hama kreativitas sian nasida. Upasatami ma tiki Tuhan muna. Shalom, horas madihita salhutna di hamu amanami dohot inanami nang akayanakon nami songon na kegiatan ni huriatta ima dinalau mangalulu pencarian dana marhiti-hiti nanek patopota ima di pesta gotilo di tahun profesionalisme dan penata layanan sedarion naik patuduhon nami ma sian hami sektor Betania atong sialani amang do tamu inang gomos pedon nami tu hamuna asa tatu paki ma huriatta marhiti-hiti kreasi ni sektor Betania partikia kefasat tami tu hamuna.
Mau lihat tema di pasahat rohanami Tuhamu amanami dot inanami sayuhut sudi dot akai anak nami di pas-pas dewa tamakan dan yulan itangamuna tung di dia pihamu dina lawak kang mangulak ka sulamuna tuhat tama na marsangat mau lihat gudang. Ada orang sudah mulai dope acara ibadah para minggota di Madogotun. Jumulo mahita martangyang nahom di bagasan rohat tabi martangyang mahita. Amin. Tapuji ma tuhata maredde mahita. Marhite-hite gor ni Dewata Ama, dot gor ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dot gor ni to di probadia na tumapalangit dot tanaon. Amin. Ay na mangulo dohata ni Dewata, jala margo ko mangula, jala tumajom siyan sandok podang si dua baba, jala manorusu day, rasi rasa disirang hosa dohot todi, akaring ring pe dohot utok, jala panguhum doi di parohaon dohot pikiran ni roha. Haleluya. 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 Martangi yang mahita.
Ale Tuhan debata perguguna suatu dosan, jala para siroha, hupa serep hami rohanami di jolom, jala hupangido hami tuho, saleho na siniroham manggohi rohanami, jala sodangi rohanami marhiti hitotodim, asam lam hu tinggal hokami nasa dosa nami, jala hutanghon hami hatam nabadiai, saya payan mahatam di bagasan rohanami, asamar prabuai na denggan hami, hupangido hami sian saluhut nai marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari demahita. Tangihon hamuma patik ni debata, patik parjolo. Ahu do Jehovah debatam ninna debatatta, dang jadi marakup ahu bainomu debatam. Dia do lapatan ni oddo, ikonu biar rohata jala humolong, jala upos mida debata, asamida nasana adong. Ido sahatna atong rap mangidogogo mahita tu debata. Dari Tuhan debata, saya perguguhi mahami, mangulahan bertobat kami. Amin. Mari demahita.
katopoti ma dosata. Ale Tuhan Dewata manami pargogo na suatu dosan. Para sirohami dahami na dangolon. Narodo hami tu jalom manopoti dosa nami na gudangi. Di bagasan hasa hajahatot dohami tubuh. Jala dangadong haporsyon di bagasan rohanami hian. Salhut dohami manibbil sianak ke dalammu. Masai godang do pangalasyon nami di patikmu. Ala ingot mahami ale Tuhan. Ala nidenggan ni basam dohot asin ni roham. Sayunang paingot-ingot akadosa ni haposon nami. Dohot pangalasyon nami. Saingot mahami hombar tua asin ni roham. Dohot denggan ni basam. Ala ni goarmu. Ale Tuhan Yesus, marpamuati maroham di dosa nami nagodangi. Amin. Tapi gema hada baga-baga taringot Tuhan sesan di dosa. Roma hamu tuahu asa mangulu to dimuna ninna Tuhan Jehovah. Tung surarara dosa muna songon abit bunga dap-dap. Botar do bahenokku songon itak. Nang perara songon abit hasuba, gabe songon hapas do muse, hasangapon madi debatana di gijang. Amin. Mari demahita. Tabege mahatane dewata turpuk di hari Minggu iman adar surat di Markus walu ayat 27 1 30 tajah mamarsika soring hami mana perjulu alai di ayat patuluhoni rap mahita majaha dungi borhat ma Yesus rap dohot sisian nai tuak kahuta mardonokon Kaisaria Filipi jala di tongat dalani di sukuma akasisian nai ninnama ise doa di dok halak dungi di sukunibana manasida yahamu ise maaho di dok hamu jari di alusisi Petrus maibana Kristus sidoho rap mahita majaha di ayat 40 honi gaberi popai mana sida unang di paboboy mana Tuhan martua doakan atau mangihon hatani dewata jala na upiopsa amin mari de mahita
tidak koma haporseo tai songon na hina tidak kon ni dongata sa haporseo di sadok portibion rap mahitamandok. Au porsea di debata Jehovah ido ama pargugo na sa tudusan na tumopalangi do tano. Au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jehovah na sasadai ima na tinubuhon ni si Maria nagabagabia sa tondo probadia andorang sohaluhan. Ido tuhata nga tumon na bernit di pahuman ni Silatus na mata terpajal do ibana di hapano silang na tuat tubano toro tanom na mula mangul di are patuluhon na manay tu surgo lahundul siam na debata Jehovah amanay pargogonaso turusani isime bana pe mamula so tutanoon nga ngugumi halak na mangulo dohot na mate au porsea to di probadia jala domsa da huria na badia huria topan la Kristen akan badia dohot da sani dosa dohot da taina mandok mula mangulo so daging halak na mate dohot di hangaluan na surasuda. Amin. Tabigima kor manang lagu pujian nalau si pasaton ni inahana nungi diduti mamusesian ina Deborah.
Tabagi matiting namasa dihuriat tanah saminggon. Salam. Selamat hari Minggu ma dihita saluhukna. Tapauti hutma titing na maragam di Minggu 27 Agustus 2020 na parjolo guarni Minggu. Guarni Minggu ta saderion ima Minggu pasapuluh hon dung Trinitatis lapatanna hasitulu saderion ni debata. Topik Minggu hokdo pasu-pasu ni debata rodi saliling ni lilingna. Napa hon kelompok kortu hari Minggu tanggal 3 September 2020 pitu 30 ina Kamis ina Esther ama Salum ama Jericho pukul 10 ina Hanna ina Deborah ama Huria remaja pukul 10.05 NHKBP. Napa tuluhun pertanyaan sektor Selasa 20 Agustus 2020 sektor Nasaret keluarga H Sinaga Boru Pardede, Judea keluarga JA Tampu Bolon Boru Siregar, Bethlehem di keluarga M Manalu Boru Tajung, Efesus di keluarga F Manalu Boru Silalahi, Galatia of Filipi keluarga T Lubatobing Boru Sianturi. Rabu 30 Agustus 2020 sektor Sion keluarga E Simanjuntak Boru Sianipar, Betani keluarga TP Silaban Boru Tapu Bolon, Roma keluarga Nyonya Sihombing Boru Purba, Korintus of Kolose keluarga W Huta Barat Boru Sihombing, Kanaan keluarga J Butar-Butar Boru Simanjuntak. Mulu alamat Boy Mataida di acara Natatio Akamanginang. Napa opaton ibadah Minggu pukul 7.30 WIB. Ibadah Minggu pukul 7.30 WIB di tanggal 3 September 2020 naneng ro hita memakai bahasa Indonesia. Napalimahon amplop resort di hari Minggu ta sadarion marpelet 7 do hita ima papungu pelian amplop tu resort dohot pelian napa duehon tapasahap ma di bagasan las niroha. Onom kegiatan pesta gotilon dan tahun profesionalisme dalam penatalayanan. Di Minggu ta sadarion di kebaktian 7.30 WIB dohot 10 WIB ima kreativitas sian sektor Betania. Di hari Minggu tanggal 3 September 2020 nanang ro di permingguan 7.30 dohot pukul 10 WIB mengarade ma sektor Galatia. Papituhon padidion nabadia. Di hari Minggu sadarion saud do patupon ni huriatta ulau padidion nabadia tuak kayanak kon ni ruas ni huriatta. Toropna 5 halak tapatu pamai di kebaktian pukul 10 WIB. Napawaluhon pendaftaran katekisasi sidi. Sadarion Minggu tanggal 27 Agustus 2020 ima pendaftar perpudi tuaka nanaing maddohoti katekisasi sidi tahun ajaran 2020-2024. Tuaka nang mendaftar asa Roma rap dohot natorasna maddohoti pertemuan na perjolo di hari Minggu naneng ro tanggal 3 September 2020 pukul 10.30 WIB. Napasiyahon ruas natabba. Mulai Minggu ta sadarion nung agabe ruas ni huriatta ima keluarga Benni Gultum Mutiara Boru Pakpahan dot sada yang nakon nasida. Nasida pidda sian hakawe Cililitan Resort Pulau Mas. Alamat nasida di perumahan Bumi Cimanggis 2 masuk tu sektor Kanaan. 10 ruas Namoding. Nunga marujunggolu sahalak ina sian ruas ni huriatta ima inang duma nenggulen. Tubuh 25 Mei 1956. Modding 21 Agustus 2020. Tutup usia 67 tahun. Sian sektor Kanaan. Jalan di hari Kamis tanggal 24 Agustus 2020 nasalpo. Nunga di patupa huriatta ulaun pangapuliot tu bagas nasida. Tatangyak koma anggiat tumibu tarapul rohani keluarga na tininggal honna. 10 sede ruas nahona RPP
Di minggutta sadarion hona RPP manang ruhut parmahanion dohot pamisangion ni huria do ima Marta boru sima jutak nasian sektor Kanaan siala marhamulian so pangatayon ni huriatta di gereja Pentakosta. 12 pelian amplop pembangunan di hari Minggu tanggal 3 September 2020 mar pelian 7 do hita ima papungu pelian amplop tu pembangunan dohot pelian na paduahon. Pas 10 hon pelian bulanan dohot iuran diakoni sosial. Mulai atemadi pasah huriatta tu sudi ruas nang pasah hatto pelian bulanan na dohot iuran diakoni sosial sahat tu bulan Agustus 2020. Tu akan naso pasah hatto dope tayngok ma ngamanginang makarikoton pasah tosa ganu bulan tu huria marhite perhala do sektor tabi. Saplopat torop ni ruas nama dohoti per minggu tanggal 20 Agustus 2020 744 halak. 15 ruas nama ulang tahun kelahiran 42 halak, ulang tahun pernikahan 5 keluarga. Padita dohot perhalado HKBC Manggis pasahatan selama ulang tahun kelahiran dohot pernikahan periode tanggal 21 sahatu tanggal 27 Agustus 2020. Hatani debatana pasikopon lasni rohamuna tersurat di poda tulu ay saplonom. Di tangan nasiamud do gajang ni umur jala dihabirang na do hamurao dohot hamuliao. Saplonom pilihan iuran diakon sosial huria. Torop na pasahaton pilihan iuran diakon sosial huria di bagasan mingguon 5 kakak gudangna. 1.125.000 rupiah. 10 itu pilihan bulanan tahunan. Torop na pasahaton pilihan bulanan tahunan di bagasan mingguon 4 kakak gudangna. 1.110.000 rupiah. Saplalu totoripe tu pembangunan. Torop na pasahaton totoripe tu pembangunan di bagasan mingguon 4 kakak gudangna. 600.000 rupiah. 10 sia keuangan huria. Huria sia juta 125.025. Pembangunan 2.042.200 rupiah. Sentralisasi pusat 7.171.175 rupiah. Jumlah 10 sia juta 130.000 rupiah. Mulu tungadong pelian naso tercatat manak salah redaksi akka peliani asa dihubungi ma tu perhaladu. Radido hami padinggaton songoni matiting nama sadohot si pamasaw di tongani huriatta. Saya di pasu-pasu tuhat tama peliani baik sangat di guarna. Amin. Tabigi bakor sian pungguan nama huria nungi dilanjutkan remaja Naposo.
Tapuji matuhatta, puhut mata papungu pelian sada dohot sada be.
damai ni debata na sumurung sian saluhut na roha. Ima na mga ramoti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Huriana hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Tajahama hata ni debata. Na tersurat di buku 2 Samuel bidu pitu. Ayat 25 sahatro di ayat 20 sia. Tapai hutihut ma hujahahon di tonga-tongata. Atong ali di bata Jehovah say pahot mahata naong pinarbaga-bagami taringot tu naposomon dohot taringot tu pinoparna sahat rodi saliling-lilingna jalabahen ma hobartu baga-bagami asa tibul goharmu rodi saliling-lilingna asa dohonon ni halak songonon Jehovah Zebaot do debatani Israel jalahot ia pinopar ni naposom si David di jolomi. Aiho ali Jehovah Zebaot debatani Israel nunga dipapatar ho tu pinggol ni naposomon hataon. Ahu pajong jokkon di ho sadabagas. Alani iubahen naung marhasonangan rohani naposomon manangyakon tuho tangyangon. Ope ali Tuhan Jehovah. Hosa diri do debata jala hasito nga do akka hatam jala nunga di parbaga-baga ho tu naposomon hata na dengganon atong pukka manuaeng mamasu-masu pinopar ni naposomon asahot dia do pammu nasida rodi saliling-liling na ay hosa diri ali Jehovah marbaga-bagahon jala marhitesian pasu-pasum dapotan pasu-pasu pinopar ni naposomon rodi saliling-lilingna ido sahala dihamuna kamanami nanami na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus ditiki ditulak debata akan natapangido akan natatanyakon boido secara spontan respota ima marungutungut bahkan kecewa nadeba sahat tu naputus asa. Ketika Tuhan berkata tidak terhadap permintaanmu dan permohonan, acap kali kita manusia mungkin akan menggerutu, kecewa dan berputus asa. Ketika Tuhan tidak membiarkan apa yang kita cita-citakan atau apa yang kita damba-dambakan tidak tercapai, dan apa yang kita anggap benar dan berguna itu tidak dibiarkan tercapai. Dengan kata lain, ketika Tuhan harus menolak apa yang kita tawarkan, apa yang kita dambakan, itulah keadaan yang dialami oleh Raja David, khusus di dalam 2 Samuel 7 ayat 1 sampai 29 ini. Ditulak debatado pangidoan ni si David. Ditulak debatado cita-cita ni si David. Martahon ni bana papungu-punguhon emas dohot perak disakapi si David laho pajong jokon bagas coro ni debata alai rodo debata madok daun dakko na pajong-jong bagas coro diaw anodo anakmu imasin Salomo ima hata ni debata tu si David marhite panurirang Nathan. Ditiki situasi si songoni suku-suku nata ima sebuah proyek yang besar, sebuah proyek yang didoakan dengan indah oleh hambanya Daud. Mengapa Tuhan menolak? Mengapa Tuhan tidak mengiyakan? Jawabannya singkat, karena Tuhan tahu mana yang terbaik. Noeng taida masih terpuhon ahado na dipatupa ni si David ditiki ditulak debata napi narsita-sita ni rohan. Apakah Daud akhirnya bersungut-sungut? Apakah Daud akhirnya putus asa? Sian terpuhon di 2 Samuel pitu boy taboto si Daud rotu adopan ni debata hudul di adopan ni debata
Daud datang kepada Tuhan, dia duduk di hadapan Tuhan, menaikkan syukur kepada Tuhan, berdoa dalam syukur kepada Tuhan. Ditiki ditulak debata na pinarsitanay, na pinangidonay, na dibaga-bagahoni banay. Didok, si David rotu debata, martangiang, tangiang hamuliateon. Dalam doa syukurnya, tampak tindakan-tindakan konkret yang diambil oleh Daud. Adong matulu nanaing odol honon sian tindakan ni si Daud. Los boy tirota di tonga-tonga ning uluton. Siapa tahu ada dari antara kita saat ini. Ada yang kita cita-citakan, kita dambakan, kita pikir itu sudah sangat berguna, ternyata Tuhan katakan tidak, maka pilihlah tindakan seperti yang diperbuat oleh Daud ini. Na perjo loima mulak tubona, kembali ke awal. Ketika Tuhan menolak permintaan Daud, dia kembali ke awal. Boy tajah hadiah 10 walu didok si David. Tungi sema au pola ali Tuhan Jehovah. Jala tungi sema pola anggo pino parhu ubahen tung dibuah koau sahat rotuson. Raja Daud mulak tupudi, diingot ibana najolo ise ibana, diingot ibana bohade batama buan ibana sian ladang sian barani pinahan masuk tu istana, diingot ibana songot dia debatama buan ibana dari seorang gembala biasa menjadi seorang raja yang istimewa. Itu yang dia lihat, itu yang dia renungkan. Jadi kalau Tuhan berkata tidak terhadap sesuatu yang kita minta, kembalilah ke awal. Lihat dulu kau siapa dan bagaimana kau sekarang. Ingot mernida aka pasu-pasu ni debata nong pinasaha na Tuhan salam. Daud menghitung berkat Tuhan. Hari ini dia ditolak, tidak lantas berhenti dan putus asa, tapi dia mengambil momen, menghitung berkat-berkat yang sudah dia terima sebelum Tuhan menolak permintaannya ini. Itu sebabnya dia sanggup memuji Tuhan. Walau permintaannya yang sangat baik itu, yang sangat mulia itu ditolak oleh Tuhan. Akamanginang losongoni ma di tonga-tonga ning ulutong. Molo ditulak debata hitan waing unang pitor putus asa itu. Mulak jo hita tubona, isa hita najol. Molo bulak tubona pasugit, diingok ma o au najolo songonom ma. Molo mulak kita tubona pasugit, ibu kamu kapaparam muna, dai diro kamu do takayana kemunay, bapa najolo, merdala pak dosyanon sahatusan, molo sikola. Mengingat dulu kita siapa. Maka ketika kita kembali, kita di-refresh, kita disegarkan kembali. Oh ternyata odo naong ni pasu-pasu ni debata dia una sariling non. Molo nuaing ditulak debataon, mertibakon akan ang pinasaha na to na selaw dang sadia do PHP. Ale na gumodang sahi ta akka amanginang. Toho do tajalo do pasu-pasu. Say tapangido do pasu-pasu. Alai godang sian jolmai dang perduli tu pasu-pasui dung saha tu iwana. Dang ingot ba iwana makamolatehon akan najinalonai dung saha itu iwana. Di sido godang halak ujungna gawe maol mengadopi siadupan iwana. Mereka lupa menghitung berkat Tuhan yang sudah diterimanya dalam kehidupan. Maka dia bercokol dengan penolakan saat ini. Dia berontak dengan penolakan saat ini. Dia lupa sebelum penolakan itu sudah ada sangat banyak berkat yang Tuhan sudah berikan dalam kehidupan. Daud, dia ingat menghitung berkat Tuhan. Dia kembali ke awal. Isi maharuh au najolo Tuhan. Dohok peparakon ubay nasaha tautuson. Sebagai seorang yang istimewa. Di keluarganya pun Daud agaknya tidak dianggap. Ketika Samuel bertanya kepada Isai, mana anakmu? Yang ditonjolkan adalah anak-anaknya yang badannya kekar, parasnya tampan.
Tapi Daud tidak direkomendasi oleh ayahnya sendiri. Sampai Samuel berkata, "Masih adakah anakmu?" Isai menjawab, "Adong donian alai." Dia aja ragu untuk memperkenalkan Daud. Isad doiwana, marmahan. Tapi dia yang dipilih Tuhan. Dari yang tidak dianggap, sekarang Tuhan jadikan istimewa. Itu yang dihitung oleh Daud ketika dia ditolak oleh Tuhan. Itu sama itu buat anak-anak. Kalau orang tuamu menolak permintaanmu, jangan berontak. Jangan langsung kau bilang orang tuamu tidak sayang denganmu. Ingat dong berkat-berkat yang sudah diberikan selama itu hidupmu kepadamu. Ingat dong kasih sayang mulai kau lahir sampai sekarang ini. Ketika apa yang kau dambakan, apa yang kau cita-citakan ditolak, jangan langsung berontak. Ingat dulu apa yang sudah kau terima. Supaya apa? Supaya kau bisa melalui penolakan itu tanpa bersungut-sungut, mengeluh dan berputus asa. Mulak matubona. Ingot isi honajolo. Sahat tunwaing. Ingot mangetong pasu-pasu ni dibata nang pinasahat na to. Dungina paduahon. Jakkomma cara kerja ni dewata di ngolong. Menerima cara kerja Allah dalam kehidupan ini. Ketika ditolak Tuhan, Daud tidak lantas berhenti dan tidak melakukan apa-apa. Ketika Tuhan berkata kepada Daud melalui Nathan, "Daud, bukan kau yang membangun bait suci." Daud dang gabe merdadi. Alai gariada molotajahanon. Lam semangat doiwana mangulahon-ulahonna di bagasan roha mauliate. Daud tidak berhenti mempersiapkan dan mengusahakan bahan-bahan yang diperlukan untuk membangun bait suci nanti oleh anaknya Salomo. Daud tidak berkata, "Ya udahlah kalau kau nggak mau Tuhan, ya sudah semua berhenti." Tidak. Dia tetap mengerjakan apa yang bisa dikerjakannya. Nanti boleh kita baca dalam kitab 1 Tawarikh, di sada kronika bidu 20 sia. Berusaha dosi Daud papunguhon akaguguan sia sudai halak mulai sian rakyat biasa saha to aka iduk manang aka raja. Dia tetap berjibaku mengumpulkan bahan-bahan yang diperlukan kelak untuk membangun bait suci. Walau Tuhan menolak dia yang membangun, itu tidak lantas menghentikan langkah Daud untuk melakukan yang terbaik dari dirinya. Odo tiruan na arga dihita dihamunaka manami nanami. Molo ditulak debatan waing na pinangidomi unang lausoho mangulahon akka ulaon na dengkan. Jangan berhenti melakukan yang terbaik. Tetaplah bekerja dengan mengikuti cara kerja Allah. Napatuluhon om manaparpudi. Mulak tupadan ni debata. Kembali kepada janji Allah. Janji Allah di sini disebut adalah firman Tuhan. Hal yang sering kita abaikan sebagai orang percaya adalah melupakan firman Tuhan. Ngataboto di dok hatani debatado dada sakap musakappu, dada dalaku dalammu, alai lupa dohitai di hatanai ditiki tajalo penolakan manang dang tajalo akan nata pangido manang nata tangyakos jatuh hatai. Hape takas doi di pasaha tu hita bahwa rancangan Allah jauh lebih tinggi daripada rancangan kita semua umat manusia. Daud kembali kepada janji Allah. Dia kembali kepada apa yang difirmankan Allah. Sehingga kita melihat di bagian awal Daud yang meminta untuk membangun bait suci. Tetapi pada bagian akhir yang Tuhan kehendaki berbeda. Tuhan yang mau membangun rumah bagi Daud. Apa yang diminta ternyata Tuhan kasih lebih. Dia meminta supaya dia membangun bait suci. Memang niatnya sangat baik, mengingat berkat-berkat yang sudah diterimanya. Tapi yang Tuhan kehendaki bukan itu.
yang Tuhan kehendaki bagi dia adalah penebusan yang kekal. Maka Tuhan berjanji, aku akan membangun rumah bagimu dan seluruh keturunanmu. Dako David nama bangun jabukku, audo nama bangun manang pajongjong jabum doho sude akka poparam. Jadi terkadang apa yang kita minta lebih yang kita dapat daripada yang kita harapkan. Maka di saat Tuhan berkata tidak terhadap sesuatu yang kita minta, itu berarti Tuhan sedang membuka tangan kita untuk menerima hal yang lebih besar, yang lebih agung, yang lebih mulia. Sekali lagi, jikalau Tuhan saat ini berkata tidak terhadap permintaanmu, ingatlah pada saat itu Tuhan sedang membuka tanganmu untuk menerima sesuatu hal yang lebih besar, yang lebih agung, yang lebih mulia. Itulah penebusan di dalam Yesus Kristus. Ngulu nama notong ido nanaing pasahaton na tuhita. Molo sudah penani ulami sakapan na sinakapan mo na denggani nuaing ingok ma. Daudo dumenggan na sinakapan ni debatadi. Ala pasu-pasu ni debatadang macoho ti siyak kita. Songonido isian na julo sahatu sadarion. Tuhatai pedang marnamu bai satu sadarion. Didok-do di Heber, ya Tuhan Yesus Kristus si songoni inatuari, songoni sadarion, laos songoni doi, laos idoi saliling ni leleng. Tuhan Yesus tidak pernah berubah sejak dulu, sekarang, dan sampai selama-lamanya. Amin. Martang yang mahit. Mau lihat tema di pasahat rohanami tu adopam wale Tuhan. Totong dipaingot tohame. Naho do pasu-pasum di tonga-tonga ningulu nami akan marhabiaran midaho. Alania le Tuhan molo ditikion sian hami napungu di bagas coroon. Adong akan nahu pangido hami. Adong akan nahu sakapi hami nadenggan. Alai ditulak ho dang diloasoi masa. Unang loas hami madabu tu parungutunguton dohot tu keputus asaan. Alai naing mahot hami marhapor seaon marningot sude denggan di basam dohot pasu-pasum nong pinasaha mutu hami naselaon. Tuhan debata padan pasu-pasu nani warihom ido si pangasahonon nami di ngulu nami nuaing sahatro disaliling nililingna. Alani itu pahi mangulu nami saluhun tupahi mangulu ni ruasmon siada dana na mekmet sahatu akan nama tua. Asa tung boy mangulu hami mardalan hobar tulomo ni roham. Totong hami mulaulaon mangulahon akan adinggan hobar tu hatami. Ali Tuhan naing matutu di bagasan uduk ni rohahami. Majakon dohok mangihuton songod dia nasinakapamu di ngulu nami ganup marsada-sada. Atong upasahat tami maali Tuhan perdalanan ningulu namion ganup marsada-sada disude pergumulan doho parukilan ni ruasman asaho matotong na mangurupi hami pasu-pasu akan nagali pasu-pasu akan namarsahit palehon gugu di nasida lehon hamalumon di nasida pasu-pasu akan namarhabot ni roha asa tung tarapul rohana pasu-pasu nang akan nalilu dalanna asa mula nasida tu dalanna denggan asa ditada akahasalaan na dohot akadusan jalasi panodi mo di hami saluhuna molo huboto hami akadungan nami na manibil siya dalami unang maluas nang gosada siya kamyon siyan ruas ni huriamon mangihutihu betuhan tu hakkaulaon na marhalo tu hatami na marhalo tu aturami asa unang adong siya kamyon naikon hona uhuman alanya kapangalaw siyon nami di tonga-tonga ni ngulu nami Tuhan pasu-pasu akaruasmi asa tung tadahami akahasalan nami mulak mahami tuho majonok tuho jala manangyakon di bagasar roha mauliate pangaramotiomu di ngulu nami jalo matang yang namion nahusobaho kami holan marhite guarni anakmu Yesus Kristus Tuhan si paluahan. Amin. Marinde mahita laos tapasahak ma pelian amplop resot doh pelian napa duahon.
koma peliata martangiang mahita. Ale debata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut sileho-leho na denggan, dohot nasau libasa na mauliutus. Hupasahat tami masyan na nilehom mituhami pelian nami tuho, say jalo may gabi uap na husus di jolom, paso-paso may jala ramoti, asa huparhasya kami pelianon, pati bulhon harajaon mu di tonga-tonga ni huriam, dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asalam hutada hami godang ni seleho-leho mitu hami, asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana nilehami tanirari pamataku, wasadot kogoki radi salut ataku, upasahan hidup nasa Alia manamina di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomoni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unang hami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Ay ho, Ronamuna Karajan, Dohot Agugun, Radia Sangapon, Salelengi lelengna. Amen. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho, di sodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho, di dopakkon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasaorhon ma damena tutondim. Anam siapa itu? Dedeng nek. Anam siapa itu? Cepatan, balik yang nek. Settingannya berubah lagi. Bo.
marami Holo namar mogoy kaluha holo moni Ototomi utonoku Jesus na